Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» ӵектослэн ужамезлы сӥзем кенешонэ пыриськиз. Сое ортчытӥз Россиысь транспортъя министр Максим Соколов. Кенешон радъяськиз видеоконференция амалэн. Кызьы тодмо, программа ужа Россия президентлэн кичӧлтэмезъя. Отчы 36 улосъёс пырисько, соос пӧлын Удмуртия но. Ижкар агломерацилы туэ элькун но федерал коньдэтъёсысь 2 миллиард манет пала уксё висъямын. Солы та арын чакламын вал 56 объектъёсты выльдыны. Ньылез соос пӧлысь федерал инлыкен, 15-ез улос но кылемез интыосысь сюресъёс. Нош лэсьтэмын тросгес. Сыӵе луонлыкъёс кылдӥзы висъям уксёлэсь торгъёс пыр 160 миллион манетсэ шыръяны луэмен. Соин валче Ижкарын ватсаса ньыль урамъёсын сюресъёс тупатъямын, выльдэмын. Россиын эстӥськон вакыт туэ кылем арын сярысь умойгес кутскиз. Авариос 40 процентлы кулэсмизы. Но кивалтэтэз сюлмаськытэ шуныт сётӥсь огазеяськонъёслы люкаськем пунэмъёс. Улосвылъёсын туэ со 10 процентлы йыламын. Тужгес но трос пунэм тыронъёссы мерлык организациослэн. Та сярысь верамын вал эстӥськон вакытлы сӥзем селектор пыр радъям Россия кенешонын. Отчы пыриськиз Элькун тӧро Александр Бречалов. Туннэ нуналлы Удмуртия эстӥськон вакытлы 99,7 процентлы дась. Быдэс толлы тырмыт эстӥськон ворттэмын. Жилищно-коммунальной возёслэн предприятиос ас малпамтэ шорысь кылдэм шуэрес учыръёсты палэнтон вылысь 300-лэсь уно бригадаос кылдытэмын. Отчы 1,5 сюрс адями но 500-лэсь трос техника пыре. Эстӥськон вакыт кутскиз 5-тӥ куарусёнысен. Вань коркаос но юртъёс шунтӥсько. Ёросъёс но каръёс азе пуктэм ужпумъёсты быдэсъяны элькун бюджетысь коньдон висъяське. Туэ 95 миллион манет пала сётэмын. Со уксёлы коммунальной удысысь 180 объектъёсты тупатыны чакламын. Удмуртилы 2021-тӥ арозь чагыр эстӥськон кыскыны 2 миллиард манет висъяны чакламын. Газификация программа улсын 10-лэсь трос ёросъёсы газ пыртон ужъёс мынозы. Кияса ёросын чагыр эстӥськонэз культурая юртъёс но возьмало. Одӥгаз вуылӥз Татьяна Трофимова. Колошурысь та юртын сярысь урамын шундыё куазь дыръя шунытгес луэ. Ужасьёс быдэс нунал шунытӥсьёсыз куятэк пуко. Дӥсяськытэк пукыны кырын кезьыт бере, татын уката гу ӧпрем кадь луоно. Кирпичной зданиын уката кезьыт луэ ук. Дӥсяськыса пукиськом, обогреватель лэзиськом. А ужано быдэс нунал, кезьыт. Лыктӥсь-пырись муртъёсын но со всё равно как бы неприятно. Мон аккомпаниатор, ну, таӵе кезьыт клубын ки кынмес шудыса тоже. Чиньыос кошкало, бирдъёс шедьтыны уг луы ни. Колошур культурая юрт сяна, одӥг липет улын эмъяськон пункт но библиотека интыяськемын на. Поселениысь ньыль гуртъёс понна со валтӥсь инты, пырись-потасез котьку вань. Но берло дыре юртэз возёнын шугъяськонъёс кылдӥзы. Куке ӧсмы сисьмемын ӧй вал, отын ӧсъёсмы умоесь вал, соку шуныт луэ вал. А собере тӥни потолокмы вия отын. Отысь шунтӥз кошке тоже толпасьёстӥ. Тӧнмы ӝуаз, тӧн малой мощностьтӥ вайиллям. И собере тӥни кезьыт луиз. Туэ Колошур культурая юртын чагыр эстӥськон вылэ потыны кулэ. Но газ борды тӥськонъя ужъёс туж бер кутскизы. Кезьытъёс вуонлы шунтӥськон сӧзнэтэз дасяса ӧз вуттэ. Выль гур пуктэмын ни, кылиз на черы пыр ужъёсты быдэстыны. 500 сюрслэсь трос луиз, по-моему, кык юртэ тани, Лутоха, Колошуре со, пыртозы туэ, кыскозы газ. А вуоно аре оскиськом, Дубровске но вуоз шуыса, милям поселениямы ньыль гурт, куиняз гуртын вань клубъёс, культура юртъёс. И вот кыказ туэ луоз ини газ, вуоно аре малпаськом, Дубровске но вуоз шуыса оскиськом. Культура учреждениосы сяна, туэ Кияса ёросын чагыр эстӥськон вуоз мукет но юртъёсы. Ужъёс мыно Байсар гуртын, Ермолай поселениын. Газ кыскон озьы ик ёрос центрысь выль коркаос доры радъяськоз. Уже газифицировать последний поселениез кариськом. Тӥни такой деревня, бадӟым деревня. Ну вот, и быдэстӥм ке та ужрадъёсты, уже 80 процентъёс луоз газификация районын. Кыле на тямыс почти так на деревня. Кудаз, ну, до 10, шуом, коркаос. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкар думалэн 17-тӥ сессиез люкаськоз. Сыӵе пуктэтэз юнматӥз кар думалэн тӧроез. Сессиын ньыль ужпумъёсты эскерыны чакламын. Депутатъёс муниципал ваньбуретэз приватизацияя планэз юнматозы, буш сылӥсь юртъёсты арендае сётонъя радлыкез, котырез чылкытатон, чеберъянъя куронъёсты эскерозы, озьы 2018-тӥ, 19-тӥ аръёслы бюджетлэн ӵектосэз сярысь кенешозы. Герман Ходырев вордскем дырысен туэ 85 ар тырме. Солы сӥзьыса туннэ Удмуртиысь йӧскалык библиотекалэн шаертодонъя но библиография ёзэтаз литературая но крезьгуръя ӝыт ортчоз. Герман Ходыревлы сӥзем ужрадъёс та нуналъёсы быдэс шаерамы ортчыло. Солэн кылбуръёсыз, кылъёсызъя гожтэм кырӟанъёс, тодэ ваёнъёс чузъясько лыдӟиськонниосын, школаосын. Тодмо нылпи писателез буре вайизы та нуналъёсы Ижкарысь Эшъяськон юртын но. Нош Кедра Митрей вордскем дырысен 125 ар тырме. Дано лыдпус улсын Эгра ёросын солэн нимыныз герӟаськем ужрадъёс мыно. Кылсярысь, толон гинэ кылбур лыдӟонъя «Жильыртэ Кедра ошмес» нимо конкурс ортчиз. Вожвылъяськонэ сюлэсь трос адямиос пыриськизы. Нош ёрос лыдӟиськонниын удмурт писательлы сӥзем висъет усьтэмын. Дано улосчилэсь нимзэ калык пӧлы вӧлмытон уж ёросын 90-тӥ аръёсысен вырӟиз шуыны луоз. Удмурт писатель Кедра Митрей вордӥськиз Эгра каргуртын, соку со Вужгурт нимаське вал. Кытын но мар ужен выриз гожъяськись, вордскем палъёсысьтыз кошкыса, верало ёрос лыдӟиськонниын ужасьёс. Татын Кедра Митрейлэн вордскем дырысеныз 125 ар тырмонлы сӥзьыса пичиак висъет дасязы. Отын писательлэн книгаосыз, выжы писпуэз, кӧня ке ужкагазъёс люкамын. Тунсыкоесь туспуктэмъёс, уката но таиз, Кедра Митрейлэн сюанэз. Кузпалыз поляк выжыысь Анна Сорочинская. Пумиськиллям соос Кедра Митрей Благовещенскын служба нуыкуз. Тямыс нылпи вордӥллям но будэтӥллям. Кедра Митрейлэн ужез, секыт ужез луыса, Кедра Митрей семьязэ, можно шуыны, адӟылымтэ но вылды, пиналъёсты будэтон кышноез вылын быдэс вал. Но юрттӥськиз Кедра Митрейлэн анаез. Та висъет музей луытозь туж кыдёкын ай. Шумпотымон соиз, уж мытэмын. Али Кедра Митрей нимо ёрос лыдӟиськонниын ужасьёс кутскем ужзэс азьланьтыса, писательлэсь элькунмылэн палэназ улӥсь чыжы-выжыоссэ утчанлы саклык висъялозы. Соку ини узыр материал бичаны луоз. Нош туннэ Эгра каргуртын одӥгез выль ульча Кедра Митрейлэсь нимзэ нуллэ. Мукетъёсызлэсь со номырин уг висъяськы. Тодэммы потӥз, тодэ-а меда калык, кинлэсь нимзэ нуллэ ульчазы. Кедра Митрей со удмурт писатель. Кедра Митрей со удмуртский писатель, вордскемын со Вужгуртын. А мар со сярысь тодӥськоды на? Мар со сярысь? Ну, асьме районын тани библиотека нимаське Кедра Митрей. Шумпотымон, туннэ Кедра Митрейлэн нимыз буш инты ӧвӧл. Нош Советэ Союз вакытэ ай Эгра каргуртын солэсь нимзэ сипыртыса но вераны кышкаллязы. Со калыклэн тушмонэз шуыса ялэмын вал, дӥсьтыса гожъяськись, калыкез понна дурбасьтыны быгатӥсь луэмез понна. 1992-тӥ арын гинэ но ай Эгралэн шораз Кедра Митрейлэсь бюстсэ интыян нуналэ сыӵе мылкыд омырын поръян на вал, шуэ со аръёсы ёросысь лулчеберетъя ёзэтэн кивалтӥсь Мария Шуб. Ӵапак та нылкышно Кедра Митрейлэсь нимзэ калыке берыктон ужлэн кичӧлтӥсез луэ. Соку синпелетэз усьтонлы сӥзем сӥё-дано ужрадэ лыктэмъёс бюстэз пуктэм интыысьтыз ӧз шедьтэ, кинъёс ке сое нюке питыртӥллям. Нош со дыре ик та ужрад калыклэсь синзэ усьтӥз шуыны луоз. Куке памятник усьтӥм, верам, трос куноосмы милям вал. Играын улӥсьёс тоже табере валало ини, со кин бадӟым адями вылэм шуыса. Ульчалэн но нимыз вань, Кедра Митрей шуыса нимаське. Вот памятник улэ сэре, библиотека но нимзэ нуллэ ни Кедра Митрейлэсь. Кедра Митрей жильыртэ шур шуыса нимало адямиос. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Дэри ёросын Эрик Батуев нимо премилэсь лауреатсэ сӥлы карозы. Солы сӥзем ужрад арлы быдэ пӧртэм гуртъёсын ортчылэ. Туэ ёрос премиез сётонъя центр Якшур гуртэ выжиз. Эрик Батуев нимо премия Дэри ёросын 2005-тӥ арысен сётъяське. Сое кылдытӥз «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Дэри ёросысь ёзэтэз. Премиен пусйисько удмурт лулчеберетэз утёнын но азинтонын пайдалыко тыршисьёс. Та вакытозь сое 16 мурт басьтӥз ни, туннэ 17-тӥзэ сӥлы карозы. Лауреат таяз арын милям луиз Николай Николаевич Мерзляков, Якшур муниципал кылдытэтлэн кивалтӥсез луэ. Туж валаса юрттэ «Удмурт кенешмылы» но, ёросамы гинэ ӧвӧл, со элькунын но туж тодмо шуыса но гажано воргорон. Ачиз малпамезъя кык книга поттӥз ини выжыкылъёсын но кырӟанъёсын. Туннэ Кияса ёросын удмурт фольклоръя нылпи фестиваль-конкурс ортчоз. Туэ со куинетӥзэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн интыысь ёзэтэз кичӧлтэм улсын радъяське. Ужрад удысэ ёросысь тросгес пиналъёсты кыскон вылысь чакламын. Вераны кулэ, туж ӧжыт удмуртъёслэн, ну, пиналъёслэн коллективъёссы, фольклорный коллективъёс, шуом, эктон коллективъёс. Соин ик та конкурс, малпаськом, фестиваль выльёссэ но шараялоз, Собере ми адӟим нырысетӥ арзэ ортчытыкумы дӥськутъёссы но, костюмъёссы но ӧвӧл шуыса. Удмуртлыкез огъя ӝутон, шуом, милям сыӵе задачамы, ужпумы азьпаламы сылэ. Россия кивалтэт шутэтскон но праздник нуналъёсын графикез юнматӥз. Россия калыклэн ватсаса 28 шутэтскон нуналэз луоз. Та сярысь ужкагазэз юнматӥз премьер Дмитрий Медведев. Выль ар но Ымусьтон праздникъёс кутскозы туэ 30-тӥ толсурысен. Атыкай музъемез утисьлэн праздникез куинь шутэтскон нуналъёс сётоз. Нош нылкышноослэсь калык куспо нуналзэс Россия калык ньыль нунал пусъёз. Эшшо ньыль нунал луоз на май праздник дыръя. Вормон нунал одӥген гинэ ортчоз. Со понна тросэз куинь нуналлы уж сярысь вунэтыны быгатозы Россилэн нуналаз, 10-тӥысен 12-тӥ инвожоозь. Озьы ик куинь шутэтскон нунал сётоз шуркынмон толэзь, калык огазеяськон праздник дыръя. Ар ӵоже 28 нунал люкаське. Туннэ шаерамы зол тэласькоз, ивортэ Удмурт гидрометцентр. Элькунъя но Ижкарын нуназе тэл лымшор но шунды пуксён вискысь секундскын 15-20 метрозь пельтоз. Спасательёс сак луыны но шуэрес учыръёслэсь чакласькыны косо. Укноосты но форточкаосты таӵе дыръя усьтыса возёно ӧвӧл, нош водительёслы сюрес вылын сак луоно. Машинаез писпуо но ляб юнматэм ялонъёсын щитъёс, липетъёс доры пуктылонлэсь ало. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.